Búið verður að bólusetja 190.000 manns hér á landi í lok júní samkvæmt heilbrigðisráðuneytinu. Rætt verður við heilbrigðisráðherra í fréttatímanum. Lögreglan skoðar hvort morðið í Rauðagerði í Reykjavík tengist uppgjöri í undirheimum. Yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra segir að reynist svo vera séu það mjög alvarleg skilaboð. Forstjóri Landsvirkjunar segir að engin COVID-afsláttur hafi verið gefinn í nýjum raforkusamningi við álver Rio Tinto á Íslandi. Forstjóri álversinn segir að lokun þess hafi verið afstýrt. COVID-19 smit á heimsvísu hafi ekki verið færri síðan í október. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin segir þó að enn þurfi að berjast áfram. Bretar hófu í morgun að skikka fólk sem kemur frá ákveðnum löndum í sóttkví. Hópi ásatrúarmanna og mótorhjólagengi lendir saman í nýjustu þáttaröðin af ófærð. Leikstjórinn segir að tökur hafi gengið vel, þótt þær hafi tafist þegar senda þurfti leikara í sóttkví. Gott kvöld. Stjórnvöld gerir ráð fyrir að hægt verða bólusetja 190.000 manns hér á landi fyrir lok júní með bóluefnum frá Pfizer, AstraZeneca og Moderna. Ísland fær því meira bóluefna á fyrir helmingi þessa árs en áður var gert ráð fyrir. Alls verða rúmlega 280.000 bólusett hérlendis. Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, hvers vegna treystið ykkur nú til þess að gefa út svona nákvæma tölu bólusetningar? Eins og við höfum alltaf sagt að þá skýrist þetta smám saman og það sem að liggur núna fyrir er það að við vitum hvað kemur núna út mars og við erum farin að vita betur hvað kemur á ársfjórðungi 2 sem mann er nú orðið tamt að tala um, það er að segja frá apríl til júní. Og þetta eru tölur sem að eiga í raun og veru bara við þessi þrjú fyrirtæki sem þú nefndir sem eru komin með markaðsleyfi í Evrópu. Og svo eru fleiri fyrirtæki sem að koma á eftir, það er í Janssen, það má gera ráð fyrir að það markaðsleyfi verði afgreitt síðar í mánuðinum eða í mars. Það er Novavax og það er Sanofi, þannig að við von á ennþá meira efni, en þetta er tala sem við getum staðið við og snýst þessi þrjú fyrirtæki út í júní. Þýðir þetta að það verður komið hjarðónæmi á þessum tíma? Já, nú ætla ég bara að segja eins og Þórólfur myndi svara þessu. Það er erfitt að svara því vegna þess að við vitum ekki nákvæmlega hvernig veiran haga sér, við vitum ekki nákvæmlega hvernig bóluefni virka. Við þurfum að þessu þarf að vinda fram, en við vitum að það þarf að bólusetja ríflega helming, 60-70% eru tölur sem hafa verið nefndar. Þetta er eitthvað sem að mun skýrast eftir því sem við förum inn í þennan bólusetningakafla í baráttunni við faraldurinn. Hafið þið eitthvað að rætt um það hvað þetta geti þýtt svona fyrir efnahagshorfur landsins? Já, við náttúrulega gerum okkur alltaf grein fyrir því að forsendurnar sem að við erum með í höndunum þegar við erum að tala bæði aðgerðir og efnahagsmál ráðast mjög mikið af því hvernig okkur vegnar í þessari baráttu, en auðvitað ekki síður því hvernig þjóðunum í kringum okkur vegnar, vegna þess að við gerum ráð fyrir því að við getum byggt á ferðaþjónustu hér áfram og þá þurfum við að sjá að það sé raunverulega hægt, það sé ferðavilji og opnun hafi átt sér stað víðar. Það dugar ekki bara fyrir okkur, græna landið sem við erum núna í þessu evróska samhengi, að ganga vel innanlands og í bólusetningum heldur þarf þetta að vera verkefni allra þjóða og er það, þannig að þetta hangir allt saman. Þannig að hann má hugsanlega búast við að vera nokkuð eðlilegt sumar á Íslandi. Ég ætla ekki að spá því. Nei. Ég ætla hins vegar að segja að þetta lítur betur út heldur en það leit bara fyrir nokkrum dögum eða vikum. Af því að við höfum meira í höndunum og við vorum góðið í fyrra sumar að ferðast innanlands að krafti og ég býst við að við gerum það áfram á þessu ári. En hvert skref í átt til opnunar og því að hafa veirun undir er skref í áttina að bættum efnahag. Er eitthvað vitað hertar tillögur á landamærum? Við munum fjallum það í ríkisstjórn á morgun. Ég fékk eitt af hinum margum ræddum minnisblöðum frá Þórólfi núna í gær og við erum að skoða það og ég mun ræða það í ríkisstjórn á morgun. En þú segir ekkit um það núna? Nei, ég segi ekkit það núna. Ég held að við vitum nokkurn veginn hvað það snýst og það hefur komið fram á upplýsingafundum og víðar. Takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra. Og tengt málinu, þá verður hér í Kastljósinu eftir þá ætlar Einar Þorsteinsson að ræða við Jóhannes Þór Skúlason, framkvæmdastjóra samtaka fyrirtækja í ferðaþjónustu, hvaða áhrif það hafi á ferðaþjónustuna að búið verða að bólusetja svo marga undir lok júli.
Og meira af sama máli. Töluverð forföll urðu á hjúkrunarheimilum eftir að starfsfólk var bólusett gegn COVID-19 í síðustu viku. Framkvæmdastjóri hjúkrunar á heilsugæslunni segir það hafa komið óvart hversu margir tilkynntu veikindi. 1200 starfsmenn hjúkrunarheimila voru bólusettir með bóluefni AstraZeneca á fimmtudaginn en það verið fyrsta skipti sem bóluefnið var notað hér á landi. Framkvæmdastjóri hjúkrunar hjá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins segir bólusetninguna ekki hafa gengið eins vel og búist var við. Margir fundu fyrir flensu einkennum í kjölfarið og komust ekki til vinnu daginn eftir. Þetta var töluverður fjöldi og ekki gott ástand á heimilunum á föstudaginn. Þannig að nú tókum við svona nýtt plan og ætlum núna í þessari viku ekki bólusetja jafn marga þá á hverju heimili fyrir sig, þannig að dreifa þessu betur. Bóluefni AstraZeneca einungis nota fyrir fólk yngra en 65 ára og þá eru 3 mánuðir látnir líða milli fyrri og seinni skammts af efninu. Heilsugæslan og hjúkrunarheimili vinna nú að því að leggja mat á hversu margir urðu veikir í kjölfar bólusetningarinnar á fimmtudaginn. Þetta virðist vera þannig að fyrri skammturinn í AstraZeneca, hann að gefa meiri einkenni en aftur síðari skammturinn hjá Pfizer og Moderna og þetta líklega bara samkvæmt öðrum rannsóknum eins og að gerast annars staðar en við áttum samt ekki von á svona miklum einkennum af AstraZeneca-lyfinu. Lögreglan verst allra frétta af skotárásinni í Rauðagerði í Reykjavík en unnið sé úr upplýsingum úr ýmsum áttum. Meðal annars kannað hvort máli tengist uppgjöri í undirheimunum. Erlendur karlmaður á fertugsaldri var í gærkvöldi úrskurðar í gæsluvarðhald til föstudags grunaður um að hafa skotið annan erlendan mann, búsettan hér á landi, til bana utan með heimili hans í Rauðagerði í Reykjavík miðnætti á laugardag. Máli í algjörum forgangi hjá lögreglunni og höfuðborgarsvæðinu. Já, við höfum lagt algjörum forgang á þetta mál og beitum öllum þeir úrræðum sem við getum heimildir til. Og það staðfest að við komum til lést af skotsárum? Já, ég get staðfest að svo hafi verið. Hefur byssan fundist? Ég get ekki tjáð mig það. Vita hvernig byssa þetta? Við heldur ekki tjáð mig það. Aðspurður hvort einhver vitni hafi orðið árásinni segir margir að verið sé að vinna úr fyrirliggjandi upplýsingum. Það einhver upplýsingar sem eru að vinna eftir og það eru komur í ýmsum áttum. Eru eftirlitsmyndavélar eitthvað slíkt sem þið getur notað? Já, það meðal annars eitt af því sem erum að skoða. Er eitthvað vitað ástæður árásarinnar? Nei, ég get ekki tjáð mig það, hver ástæðan fyrir þessar árás. Nú hefur mikið verið talað að þetta sé eitthvað uppgjör í undirheiminum, er það líklegt? Ég, það bara eitt af því sem við erum að skoða og ég get ekkert sagt til það. Ef árásin tengist uppgjör í glæpahópa vakna spurningum hvort að búast megi við hefndaraðgerðum. Ég get ekkert sagt til það. Þetta bara eitt af því sem við erum að skoða og hvort að verði einhverjar frekar afleiðingar get ég bara ekki sagt til Haukur Hólm, hvað það sem að fær lögregluna til þess að gruna þetta geti tengst uppgjör í undirheimunum? Já, þann reyndar svolítið erfitt að segja til það því að eins og heyrir þá verst lögreglan allra frétta af rannsókn málsins en staðfesti þó að þetta sé engu að síður eitt af því sem er verið að skoða. Hvað veit lögreglan skipulega glæpahópa? Það vitað að undanfarin ár eða árabil hafa erlendir skipulagðir glæpahópar verið að skjóta hér rótum og í nýjustu skýrslu greiningadeildar ríkislögreglustjóri skipulagða glæpi sem kom út árið 2019 segir að náttúruhamförum frátöldum þá séu skipulögðu glæpastarfsemi mesta ógn við íslenskt samfélag. Í skýrslu greiningadeildar ríkislögreglustjóra frá árinu 2019 segir að umsvif erlendra glæpahópa í fíkniefna viðskiptum hér á landi fari vaxandi og þar séu á ferð menn sem ýmist flytjist hingað eða komi tímabundið. Vita sé að hópur erlendra afbrotamanna sé stórtækur á sviði kókainsölu á Íslandi. Í skýrslunni segir að náttúruhamförum frátöldum sé skipulögð glæpastarfsemi alvarlegast ógn við samfélag og einstakling á Íslandi. Þessi þróun hefur haldið áfram. Já, ég held meður að við verðum að staðfesta það. Þessi þróun hefur haldið áfram og það sem við erum kannski sjá að við erum með á Íslandi einstaklinga frá ýmsum löndum. Og þau eru kannski að vinna þannig að í einhverju tilhugum eru þjóðlöndin að vinna sérstaklega saman sem hópur. Í öðru tilhugum eru blöndur og svo eru Íslendingarnir þarna inn á milli. Þannig að reyndar margir af þessum einstaklingum hafa auðvitað komið frá mörgulöndum og verið hérna í talsverðan tíma.
Brotastarfsemin sé margskonar, fíkniefnaviðskipti er áberandi en einnig ýmiss konar svikastarfsemi. Karl Steina segir að reynt hafi verið að átta sig á umfanginu en það sé erfitt og hann vill ekki nefna neinar tölur. Það er alveg ljóst að það á okkar mæli hvaða er þetta talsvert sem er hér á landi. Það sé breytilegt hvað þetta fólk komi en lönd í austanverri Evrópu sé áberandi. Karl Steina segir að lykilatriði fyrir lögregluna sé samstarf bæði innanlands og utan og það sé nokkuð gott. Í skýrslu greiningadeildarinnar frá 2019 segir að geta lögreglunar til að takast á við þetta sé lítil. Já, og síðan þá hefur margt gott gerst að mínum mati vegna þess að það hafa meiri fjármunin verið settir í til þess að auk styrkja lögreglu kannski svona sérfræðiþekkingu lögreglu. Það hefur tengst til dæmis peningaþvættismálum því að öll þessi starfsemi er nú í grunninn er hún hagnaðardrifin. Þannig að það hefur verið að reyna að finna leiði til þess að koma ólöglegum fjármunum í hérna, einhverja löglega starfsemi. Og þarna var kannski styrku lögreglu ekki nægilega mikill og það er búið að bregðast við því. Mögulega var skotarásin í Rauðagerði tengd uppgjör í undirheiminum. Karl Steinar segist ekki geta fullyrt neitt það. Sé það hins vegar staðan að við séum að tala eitthvað slíkt, þá er það mjög alvarleg skilaboð. Og þá verðum við náttúrulega líka aðeins að horfa til Norðurlandana þar sem að slíkt hefur verið til staðar. Þannig að ég held að við þurfum aðeins að skoða það mjög vandlega ef að það verður það sem kemur á daginn. Ný tilfelli COVID-19 í heiminum voru helmingi færri í síðustu viku en í fyrstu viku ársins. Sérfræðingar vara þó við miklum tilslökunum. Bretar hófu í morgun að senda þá sem koma frá löndum þar sem smitandi afbrigði eru útbreidd í 10 daga sóttkví. Aðgerðirnar sem tóku gildi í morgun hafa þann tilgang að koma í veg fyrir að brasilíska og suðurafríska afbrigðið berist til Bretlands. Þetta gildir rúm 30 lönd, flest í Afríku og Suður-Ameríku, en Portugal eina Evrópulandið á listanum. Farþegum frá þessum löndum gert að fara beint inn á hótel og þurfa sjálfir að borga fyrir það jafnvirði ríflega 300.000 íslenskar krónur. Hótelin hafa verið önnum kafin við undirbúning og að útvega það sem þarf í vistinni. But in addition to that, there's also a welfare call provided by government to check on their mental health and their well-being, and they will deal with that with professionals. So there's 2 to 3 calls a day just to check in on people and see that they're okay. Það gæti verið þörf á því. Sumir gestir reyndu að taka þessu létt á meðan aðrir voru ekkert sérstaklega ánægðir með stöðuna. En þó að staða þessara ferðalanga sé ekki spennandi, gætti bjartsýni hjá Alþjóða heilbrigðisstofnuninni með stöðuna almennt á blaðamannafund í dag. Í nýliðinni viku greindust 2,6 miljónir nýrra tilfella, sem næstum helmingi minna en fyrir 5 vikum og það minnsta síðan í október. The fire is not out, but we have reduced its size. If we stop fighting it on any front, it will come roaring back. Þá var jafnframt tilkynnt að leyfi hefði verið gefið til að nota bóluefni AstraZeneca í COVAX-samstarfið sem á að tryggja fátækum ríkjum bóluefni. Rio Tinto og Landsvirkjun hafa náð samningum raforkusölu. Hann kveður á 390 megawatt sem svipamagn og áður. Samningurinn gildi til 15 ára og eins og fyrir þeir verðið ekki gefið upp. Forstjóri Rio Tinto og Íslandi segir að óvissum framtíð álversins hafi nú verið eitt. Rio Tinto kvartaði til samkeppnisstofnunar í fyrra og sagði Landsvirkjun misnota aðstöðu sína á raforkumarkaði. Fyrirtæki boðaði lokun álversins í Straumsvík, léti Landsvirkjun ekki af háttsemi sinni og undanfarna mánuði hefur álverið ekki verið rekið á hámarksafköstum. Það bara mjög mikill áfangi fyrir okkur að vera komin með samning sem gerir Ísal samkeppnishæft og þá búið að bæja þeirri hættu frá að verksmiðjunni verði lokað. Var það í undirbúningi? Við erum búin að vera á minguðum afköstum núna langt skeið og það var svona verið að vinna að því að hvernig væri hægt að framkvæma það. En við erum ekki á því núna, nú förum við að keyra bestmiðin á fullt og erum ánægð með það að þessu hafi verið afstýrt. Rannveig segir að nýi samningurinn ætti að auka samkeppnishæfni Ísal. Meðal þess sem í honum felst að raforkuverð nú tengt álverði. Verðið á raforkun trúnaðamál, en aðspurð segir Rannveig að samningurinn tryggi stöðu álversins. Við erum orðin samkeppnishæf sem við vorum ekki áður. Það er búið að vera svona ákveðin óvissa með stöðuna hjá þeim, þannig að það er mjög ánægjulegt að við séum að gera samning sem ég tel að sé til hagsbóta fyrir bæði fyrirtækin. Hann byggir á því að við erum aðeins að breyta verðin í honum. Frá því að vera fastverðssamningur alfarið þá er hann að verða núna svona meginhluta fastverðssamningur sem bara verðtryggður. En síðan líka minni hluta núna sem tengdur verðu áli sem að gera það á álverinu auðveldra takast á við svona krefjandi markaðsaðstæður sem eru á almörkuðum.
Rio Tinto er næst stærsti viðskiptavinur Landsvirkjunar og kaupir 20% af orkuframleiðslu hennar. Hörður segir að líklega verði tekjur Landsvirkjunar af nýja samningnum, þær sömu og verið hafa. Voru það að gefa eitthvað svona COVID-afslátt? Nei, við gerðum það á síðasta ári, þá gerðum við gáðum sérstakann afslátt vegna stöðu á mörkuðum. Já, akkur megum við ekki vita hvað þeir eru að selja Rio Tinto raforkuna á? Ég þetta náttúrulega gamal samningu sem eru trúnaðar ákvæðum og það þarf að vera samkomulega milli fyrirtækjana hvernig og hvernig hann birtur. Aung San Suu Kyi sem herinn í Myanmar svipti völdinni í byrjun mánaðar situr enn í varðhaldi. Hún verður yfirheyrð næstu tvo daga. Áfram mótmælt í landinu en ýmis merki að herforingjastjórnin hyggist taka harðar á mótmælendum. 15 dagar eru liðnir frá því að herinn framdi valdarán í Myanmar. Í dag var áfram mótmælt víða land en þolinmæði herforingastjórnarinnar fer dvínandi. Viðbúnaður hefur verið aukinn í flestum af stærstu borgum landsins. Þá hafa ýmsar breytingar verið kynntar síðustu daga. Ekki þarf lengur heimild dómara til húsleitar og halda má fólki í gæsluvarðhaldi lengur en sólaring án dómsúrskurðar. Fólk sem verður uppvísta því að hvetja til haturs eða óvirðingar gagnvart hernum getur átt von á háum sektum eða fangelsi. Þá hefur skipuleggjendum mótmæla verið hótað alltaf 20 ára fangelsi. Brin varðar bifreiðar sáust á götum í nokkrum borgum og í Mandalay, næst stærstu borg landsins, skaut lögregla gúmmíkúlum á mótmælendur. What do we want? We need UN to protect the country in the good way to protect the democracy also. Democracy is that all we want. Mótmælendur krefjast lausnar helstu leiðtoga stjórnarflokksins NLD sem voru handtekin í valdaráninu. Flokkurinn vann yfirburðarsigur í þingkosningum í nóvember en mjanmarski herinn telur þær ekki marktækar vegna kosningasvika. Herinn hefur lofað að boða til kosninga innan árs. Aung San Suu Kyi sem var þjóðarleiðtogi í Myanmar þar til herinn tók völdin hefur nú setið í varðhaldi í meira en hálfan mánuð. Lögmaður hennar greindi frá því í dag að hún yrði yfirheyrð næstu tvo daga. Það þó ekki kosningasvik sem hún á að svara til saka fyrir, heldur segir herinn að við húsleit hafi fundist hjá henni talstöðvar sem bannaðir að flytja til landsins. Nýjasta ófærðar þáttaröðin verður samblanda vestra og Íslendingasögum, segir leikstjórinn. Hann segir að tafir hafi orðið á tökum vegna faraldursins. Sjónvarpsþættirnir ófærð hafa notið mikilla vinsalda. Engar leiknar íslenskar þáttaraðir hafa fengið meira áhorf hér á landi. Vinsaldir þáttana hafa einnig náð út fyrir landsteinana. Fyrstu tvær þáttaraðarnar voru meðal annars sýndar á Netflix og Amazon. Tökur á þriðju seríunni hafa staðið yfir á undanförnu og þeim lauk nú fyrir skömmu. Allir klárir og gjörðu svo vel! Þetta var náttúrulega bara flókið ár en það hefur gengið mjög vel og við höfum komist gegnum þetta og síðasta var að fara að létta aðeins COVID-ið. Þannig að það voru einhverra tafir, einhverri leikarar sem voru hérna settir í sótkví og sem tafa okkur en þetta er samt verið frábært ár mörgu leiti fyrir kvöldingar. Hvað geturðu sagt þessa seríu? Já, hún verið spennandi, mjög spennandi og tölvöld öðruvísi heldur en fyrir seríu þetta. Hún er svona aðeins öðruvísi tónn í henni. Hvernig þá? Já, það er svona atburðir sem að kannski eitthvað skáldað og svona sem við mikið séð áður, það eru þarna trúarkvöld sem er búin til á Íslandi, tengt ásatrú og mótirhjálgengi sem er nú þekkt hérna, sem að lendir saman og þetta verður svona svolítið eins og Íslendingasaga eða vestri. Ófærð 3 verður sýnd á RÚV síðar á þessu ári. Jú, þetta verður í haust í sjónvarpinu. Og svo ferðu á Netflix. Það eru allir í þeim gír að njóta á bolludaginn, segir formaður landssambands bakarameistara sem telur að hver landsmaður spæni í sig 4 bollur í dag. Þótt bollurnar séu gamal gróin réttur er sífellt verið að prófa nýjar bragðtegundir. Það eru margir sem segja að bolludagurinn sé ekki síðri hátíð en jólin. Ég er ekki það að ég sé sammála því. Bara ekki að hika. Bolludagur er mánudagurinn í 7. viku fyrir páska. Hann dregur nafn sitt af bolluátinu sem einkennir hann og barst hingað seint á 19. öld ásamt þeim sið að vekja fólk með flengingum þennan sama dag. Sá siður hefur að mestu lagst af líkt og fjallavarum í fréttum í gær. Hinn seinni ár hefur bollutímabilið lengst í aðdraganda bolludagsins sjálfs
með hálfgerðri bolludags aðventu. Já, það er orðið þannig í dag og hérna tilhökun og spenna og það margir að spá í úrvalinu og vilja bara gera vel við sig. Ég veit ekki hvort þetta eru áhrif af COVID eða hvað en það er allir í þeim gíra bara njóta. Lengi vel voru vatnsdeigsbollur og gerbollur bakaðar jöfnum höndum en gerbollan hefur þurft að láta í minni pokann fyrir vatnsdeigsbollunni. Líkt og í öðru eru tískusveiflur í bollubakstri. Já, það er alltaf einhverjar tískubollur á hverju ári. Og sko, hugmyndaflugið bara himinninn. Þú veist, það allt í boði. Við erum til dæmis með hérna bananaskrift í ár. En það búið að vera undanfarin ár salt, lakrís og karmelu en alltaf sýkilt og það alltaf eitthvað nýtt. En hvað borðar meðal maðurinn margar bollur? Það verið talað fjórar. Ég held að hafi nú ekki farið fram nákvæm vísindarannsókn en ég veit að bakarinn hafi oft verið talað að sé að baka milljón bollur yfir bollu tíma. Bolludagur í dag, sprengidagur á morgun, við skulum vita hvernig viðrar á landsmenn þá. Það verður austlæg og norðaustlæg átt gola eða kaldi skýjað og rigning með köflum landi sunnan og austanvert en hægari og þurft að kalla norðan og vestan til. Hiti breytist lítið. Sigurð Jónsson viðurfræðingur hann fer nánar yfir þetta að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem að segja okkur íþróttafréttirnar í kvöld. Engin breyting verður á stjórn knattspyrnusambands Íslands á ársþinginu 27. febrúar. Guðni Bergsson verður áfram formaður KSÍ. Fram að góðu róli úrvalsdeild karla í handbolta og spennan magnast á opna ástralska risamótinu í tennis. Þetta og margt fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Stjórnvöld stefna því að búið verða bólusetja 190.000 manns hér á landi í lok júní. Heilbrigðisráðherra segir óvíst hvort að dugi til þess að ná hjarðónæmi og sagði það í fréttanna hjá okkur í kvöld. Lögreglan skoðar hvort morðið í Rauðagerði í Reykjavík tengist uppgjöri í undir heiminum. Yfirlögreglu þjónn hjá ríkislögreglustjóra segir að reynist svo vera séu það mjög alvarleg skilaboð. Forstjóri Landsvirkjunar segir að engin COVID-afsláttur hafi verið gefinn í nýjum raforkusamningi við álveri og Tinto á Íslandi. Forstjóri álversins segir að lokun þess hafi verið afstýrt. COVID-19 smit á heimsvísu hafi ekki verið færri síðan í október. Alþjóða heilbrigðisstofnun segir að enn þurfi að berjast áfram. Bretar hófi morgun að skikka fólk sem kemur frá ákveðnum löndum í sóttkví. Hópi ásatrúarmanna og mótorhjólagengi lendir saman í nýjustu þáttaröðin af ófærð. Leikstjórinn segir að tökur hafi gengið vel, þótt þær hafi tafist til að senda þurfti leikara í sóttkví. Næstu fréttatímar okkar klukkan 10 í kvöld. Alltaf nýjustu fréttir á vef okkar rú.is. Verðið sæl.